Addirittura. Fabio, fermo qua. Dove Fabio? Cartellino rosso perché? Maria, all'arbitro! All'arbitro ora ammazzano, va. Avanti, invasione di campo. Dai, dai. Addirittura, addirittura. Perché non li chiami? Chiama, chiama. Madonna, ma l'hanno massacrato! Madonna, ma lo stanno ammazzando! Chiama, tranquillo. Aspetta, aspetta. O ci chiami tu o ci chiamo io. E anzi lo fanno a porte chiuse. Meno male che è terminato. Ma non deve oltrepassare.